بسم الله الرحمن الرحيم. 173-нчю гьадис. Бу гьадис Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны муъжизатларын англата. Увайсул Къаранини гьакъындан. Гьали Увайсул Къаранини Пайхаммар гёрмеген. Гёрмей туруп, бар затын айтгъан. Шулай, шулай адам. Шулай гёрюнюшю. Къайдан? Не этеген адам? Я, бар затын айтгъан. Ва шо хабардан не маъна бар бизге? Бек васият этген оьзюню асгьабаларына, шону булан ёлугъугъуз деген. Оьзю гёрмеген. Оьзю гёрмежегин де билген. О Увайс Къарани де гёрмеген. Къала, айта тура, Усайд бин Амрудан геле бу гьадис. كان عمر بن الخطاب رضي الله عنه. Умар асгьаба, къара, Пайхаммар ахтаргъан саялы, хабарлагъан саялы ону гьакъындан. Умар асгьаба излей деп айта. إذا أتى عليه أمداد أهل اليمن, Йеменден, Пайхаммар айтгъан чы къайдан экенин, Йеменден адамлар геле болса, سألهم, Умар асгьаба сорай эди олагъа: أفيكم أويس بن عامر؟ Амирни уланы Увайс деген адам бармы дей. Къара, Пайхаммар айтгъангъа гёре ахтара шулай адамны. حتى أتى على أويس, гьасили бир гюн шо Увайс табулгъан. Шо Йеменни адамлардан ахтара туруп гелген адамлардан. فقال له, огъар Умар айтгъан, асгьаба радияллагьу ангьу: أنت أويس بن عامر, сен шу Амирни уланы Увайсмусан деген. قال نعم, дюрмен деген. قال, сонг сорагъан: من مراد ثم من قرن, Мурат деген ерден, сонг Къаран деген ерден. Гьасили местоположениясы бар, шу турагъан, яшагъан ери. Оланы ахтара. قال نعم, дюрмен дей. فكان بك برص, сени бир аврувунг бар эди деген. Бир аврув, кожный аврувунг. فبرأت منه, сен ондан сав болгъансан, إلا موضع درهم, бир диргьам акъча къадарда тюгюл эсе, сав болуп къаркъарангдан шо тайгъан. Шолай дюрмю деп сорай. قال نعم, дюр деп айта. Сонг айта бугъар: لك والدة, ананг бармы сени дей. قال نعم, бар дей. Гьа, гьали бар деп айтгъан зат бу. Бу гиши де бар. Сонг айта Умар асгьаба огъар: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, мен эшитдим Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи васаллам айта туруп. Не деп? يأتي عليكم أويس بن عامر مع أمداد أهل اليمن من مراد ثم من قرن. Расулну айта тура огъар. Пайхаммар айтгъан эди, сизге гележек дей. Къара, оьзю гелегенни гьакъындан айтгъан. Оьзю гележек. Бар, онда барыгъыз излегиз деп айтмагъан. Гележек деп айтгъан мунда. О Йемендеги адамлар булан Мурат деген ерден, сонг Къаран деген ерден, оьзюнде шулай аврув бар эди, шондан сав болду, диргьам къадарда ери тюгюл эсе, ону анасы бар. Анасына о адам, Увайс деген адам бек яхшы эди деп айта. لو أقسم على الله لأبره, шо Увайс деп айтагъан адам Аллагьдан бир затны тилесе, я Аллагьым, янгур явсун деп, янгур ява. Я Аллагьым, шулай болсун деп тилесе, не айтса да, Аллагь дуасына жавап береген адам. Себеби недир? Пайхаммар эсгерди, анасына яхшы эди деп айтды. Дагъы да башгъа затлар да бар буса ярай, но бирин эсгерди, лап главный. Сонг Умар асгьаба айтгъан: فإن استطعت, магъа шулай айтды деп Пайхаммар хабарлай тура Увайсгъа оьзюгъар. Магъа айтды дей, сен болсанг, бажарсанг, أن يستغفر لك, шо Увайс Аллагьдан гечмекни тилесин сенден деп айтып боламысан шогъар, сен айт деген. Умар асгьаба нечик сыйлы адамдыр. Пайхаммарны гёрген асгьаба. Дюрмюсе де, о Пайхаммарны гёрмеген табиинге айтмай, оьзю геч деп тилеп къоюп бола чы сюйсе. Кёп вагьабистлер бола, неге мен огъар билей деп айтма тарыкъман? Бар чы, Аллагьдан прямой тилеп. Умар асгьаба билмейми Аллагьдан прямой тилеп болагъанын? Пайхаммар билмейми? Биле чи. Болса да гёресен, гьар адамны шапаатлыгъы бар Аллагьны янында. فاستغفر لي, гьали мен сени шу бар затны билдим, сени гёрдюм, гьали бу айтма сюе огъар, менден гечмекни тиле Аллагьгъа дей. فاستغفر له أويس, гечмекни тиледи дей ондан. فقال له عمر, айтды дей, гьали болду чу мурат, гьали Пайхаммар айтгъан эди, о башгъа ондан дагъы зат айтмагъан эди. Шону гёрсенг, шогъар айт, геч деп тилесин. Айтды, болду. Сонг Умар асгьаба огъар айтды: أين تريد? Къайда барма сюесен гьали деп, муну баягъы гьалин ахтара. О айта: Куфагъа барма сюемен дей. Умар асгьаба огъар айта: ألا أكتب لك إلى عاملها? Шо Куфада мени салгъан старшийлерим бар дей. Гьали халифа сала чы бусурманланы глава этип, гьар ерге, гьар ерге башчы этип. Шогъар язайым, сагъа бар чы, гёз къаратсын, Пайхаммар сени гьакъынгда васият этген адам эди, шулай адам эди бар чы. قال أكون في غبراء الناس أحب إلي. О айтды дей, къой деп айтды. Мен адамланы арасында, англаймысан, булай гёрюнмей, пакъыр адамланы арасында турмакълыгъым бар чы, общий билинмей, Магъа шо кёп артыкъ, мен шолай сюемен деген. Халкъ арада гёрюнме сюймеймен деген. Сонг айта: فلما كان من العام المقبل. Сонг хабар битди шу ерде. Артындагъы йыл болгъан заманда حج رجل من أشرافهم. Шо Увайс Къарани турагъан ерден бир баш абурлулары гьажгъа гелген. فوافى عمر. Умар асгьаба булан ёлукъгъан, гьасили лакъырты болгъан. Умар асгьаба سأله عن أويس. Увайсны гьакъындан сорагъан, я, шо Увайс не болуп тура? فقال, о айта: تركته رث البيت قليل المتاع. Шо бар, сен айтагъан Увайс деп айтагъан адам бар, эски уью де бар, аз малы-матагьы да бар деген, аз. Дюньягъа бакъгъан адам тюгюл. قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Умар асгьаба огъар да хабарлагъан, о гишиге де. Мен эшитдим Пайхаммарны дей, къара. Къара, огъар, олагъа айтагъан кююне къара. Ону сыйлылыгъын, абурун билсин деп, къадирин билсин деп. يأتي عليكم أويس بن عامر مع أمداد من أهل اليمن. Сагъа, сизге гележек деп хабарлагъан эди деп, шу хабарны хабарлай шогъар да. من مرد ثم من قرن كان به برص فبرأ منه إلا موضع درهم له والدة هو بها بار. Шу Увайсгъа айтгъан затлар бар эди чи бары да. Гьа? لو أقسم على الله لأبر، فإن استطعت أن يستغفر لك فافعل деп, шулай буюргъан затны айтгъан барын да. فأتى أويسا فقال: استغفر لي. Гьали къара, бу ажайып затгъа къара. Гьали бу гиши билди, оьзлер турагъан ердеги Увайс деген гишини абурун билди, къайда баргъанын билди, гьажгъа баргъанда Умар асгьаба ёлукъгъанын билди. Дюр чю. Гьали бу гиши гелген заманда юртда, юртуна гелген заманда Увайсны янына барып айта: «Гьей, Увайс, Аллагьдан тиле, менден гечсин деп тиле», — дей. Гьали къара, Пайхаммар Умар асгьаба буюргъан буса геч деп айтмагъа, тиле деп айтмагъа. Бу насип чи. Умар асгьабадан тилеме тюше буса, бизге дагъы да бек тилеме тюшебиз. Яхшы адамланы. Англаймысыз? Яхшы адамланы биз саялы тилемеге биз дагъы да бек тийишлибиз. Гёремисиз? Гьали бола чы, яхшы адамгъа, алим адамгъа дуа эт деп айтасан. Умар асгьаба, англайсыз чы маънаны? Умар асгьабагъа этдире буса дуаны. Бу гиши де шолай англап шону, догнать этип шону, гелип айта: «Геч деп тиле менден», — дей. Сонг айта бу Увайс, огъар айта: «Я, сен оьзюнг...» Гьали о хабарламады чы да бар затны Увайсгъа, бу ону гьакъындан билегенин де хабарламады. Гелип огъар сразу айтып къойду булай, геч деп тиле деп. Огъар айта: «Я, сен арив яхшы адамны янындан сен гелип турасан чы, арив сапардан», — дей. Увайс айта огъар: «Сен магъа гечмекни тиле, сени дуанга Аллагь жавап берер, яхшы адамны янындан гелеген адамны да гёресен, гьаждан гелген адамны дуа этдиребиз чи. Неге, сыйлы эдинг. Яхшы адамны къырыйындан гелген адамгъа да айт», — дей. «Дуа эт», — деп айтып. Шо маъна англашыла бу Увайс айтгъан затдан. Къал, о да тилеген буса ярай, гечди, нечик де бу. О ерде айта, Увайс англагъан муну. «Менден гечмекни тиле» деген заманда англагъан бу, гьажгъа да барып гелди. Бу мени хабарым биле ошай бу деп. «لقيت عمرا, Умаргъа ёлукъгъанмысан?» — деп сорагъан. «Умаргъа ёлукъгъанмысан?» — деп. قال: «نعم, ёлукъгъанман», — деген. فاستغفر له. О заман, гьа, уже англады Увайс, оьзюню дуасына жавап берилегенин билгенни о гиши. Сонг о гишиден гечмекни тиледи. «Аллагьым, геч шу адамыбыздан», — деп тиледи. ففطن له الناس. Инсанлар бары да: «Ва, Умар асгьаба Увайсдан тилеген, Аллагьгъа тиле деп айтып», — деп, и бу гишиден хабар яйылды. Баягъы бар халкъ: «Я Увайс, бизге де дуа эт, я Увайс, бизге де дуа эт». فانطلق على وجهه. Шо сюймеди деп айта Увайс, оьзюню халкъ шолай таныгъанны. Не этди? Гетди дей. Шо ерден гёчюп гетип къалды. Къайда башы бакъса, гетип къалды дей. رواه مسلم, токъташгъан гьадис. Муна шулай болгъан яхшы адамлар оьзлени бола-бола туруп, бар ерин билмеге, адамлар билгенни сюймей бола. Неге? Шу гёземеликге гете аламы экен, уллулукъ бола аламы экен юрекге, англаймысыз? Оьктемлик геле аламы экен деп. Олар уллу даражада къабул этип турмакъ. Гьали къара, бу хабарны дагъы да версиясы бар гелген. Усайр бин Жабир хабарлайгъан, радияллагьу ангьу. Шу ишни болгъан кююн хабарлай. إن أهل الكوفة وفدوا على عمر. Куфа шагьардан адамлар гелди Умар асгьабаны янына, радияллагьу ангьу. وفيهم رجل ممن كان يسخر بأويس. Шо гелген адамланы арасында бир адам болгъан, Увайсны мысгъыллайгъан. Англаймысыз? Мысгъыллайгъан адам болгъан. فقال, Умар айтгъан: «هل هاهنا أحد من القرنيين؟» Шунда баягъы Увайс турагъан ер бар чы, масала, Доргели яда Къарамелгет деп. Шо къаранийлардан бир яш бармы, Увайс деп айтагъан, деп ахтара. Шо халкъны арасында, Куфадан гелгенлени арасында. فجاء ذلك الرجل, баягъы гелген о гиши. Баягъы мысгъыллайгъан гиши бар чы, о гелген. فقال, Умар айтгъан: «إن رسول الله صلى الله عليه وسلم Пайхаммар айтгъан эди, шулай, шулай, шулай деп, биз алда айтгъан хабар бар чы. Анасы бар эди, Йеменде анасы да бар эди, шулай, шулай аврув, Аллагьу Таала дуа этип, аврувундан сав болуп, бир аз ери къалды деп, шо хабарны хабарлагъан. Дагъы о мысгъыллайгъан адам бар чы, гьали о билди ону багьасын. Умар асгьаба хабарлай тура шону гьакъында, Йеменде, о гиши биле чи, оьзюнден гелген ёлдашы, аты Увайс. Шолай Йеменден гележек, анасы тюгюл эсе болмажакъ дей Йемен, то есть атасы да ёкъ, оьлген. Шолай авруву бар эди, акъ аврув кожасында. Аллагьгъа дуа этип, Аллагьу Таала шону тайдырды. 1 динар, 1 диргьам къадар тюгюл эсе деген. Ким шогъар ёлукъса, къара, Пайхаммар янгыз Умаргъа айтгъан эди чи, Умаргъа, сен ёлукъсанг, тиле деген эди. Гьали бу дагъы да англатды бу гьадисде, ким ёлукъса да шогъар, шондан барып шогъар айтыгъыз, дуа этсин сизге деп айтып. Субгьаналлагь. Къара, гёремисен, яхшы адамланы гьюрметин Пайхаммар нечик гётерген. Аллагьу Таала шоланы дуасына жавап береген саялы. Ва дагъы да гьадисде айтды: «Инна хайрат табиин». Асгьабалардан гелеген табиинлени, асгьабалардан сонг гелеген уровень бар чы, сыйлылыкъ. Лап да сыйлысы Увайс деген гишидир деген. Оьзюню анасы бар, шулай-шулай авруву да бар, шулай болгъан. Фамуругьу, шогъар буюругъуз, шо сизден гечмекни тилесин Аллагьгъа деген. Гьали Йеменден гелеген амдатланы арасында деди чи, амдатланы арасында болажакъ деди. Шо амдат деп айта, гьа, шо давгъа гелгенлени арасында. Бусурманлагъа жигьатгъа, поддержкагъа гелгенлени арасында табулгъан шо Увайс. Гёремисен? Нечик гелген себеби англашылды. Гьали бу гьадисден общем алгъан заманда англашылды, сапардан гелген адамгъа дуа этдирмек яхшы экени. Гьатта оьзю сыйлы буса да шондан, булай адам башгъа адамгъа дуа этдирме. Гьали Умар асгьаба, Увайс сыйлымы, Умар асгьаба сыйлымы десенг, Умар асгьаба сыйлы. Неге? Асгьаба. Пайхаммар айтды, табиинлени арасында сыйлы деди. Болса да Аллагьу Таала бир хас берген заты бар шогъар, дуасына, башгъа Умар асгьабаланы да дуасына жавап берилмейген адамлар тюгюл. Бу дин, шариатны етишдире, гёрсете, англаймысан? Умар асгьаба да гёрсете, сыйлы адамланы сыйлама тарыкъ. Англаймысан? Бары да халкъ бирин уллу алим бола алмай чы. Уллу алим буса да, торайып гелеген алим жагьил яшгъа да абур этме тарыкъ. Англаймысан? Мен алиммен, мен абурлуман деп, Аллагь сакъласын. Оьзюн уллу гёрюп къалгъанланы. Бары да халкъ аста-астаракъ уллу бола туруп, уллу бола туруп, алим бола, яхшы бола. Диндеги тёбенлик бу, англаймысан? И адам, дагъы да адам яхшылыкъдан тоймай геллик. Яхшылыкъны болгъанча сюймек. Англадыгъызмы? Умар асгьаба, биз айтгъанлай, оьзю де этип бола, Аллагь дуасына жавап берсек, Пайхаммар буюргъан затны, суннатын юрютмек. Шу гьадис булан Увайсул Къаранини хабары, радияллагьу ангьу, битди. Аллагьу Таала шу Увайсул Къарани йимик болмагъа, шогъар бираз буса да ошамагъа Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Амин, я Аллагь. Ата-анабызны разилигин алып, дуаларыбызгъа жавап берилер. Альгьамдулиллагь, вассаламу алейкум. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.